Ei pittimir moddhe pachan durlob. Ei pittimit jormo ona ekkan durlob. Buddho dhormo poribaro gorot jorme parana, iyeno durlob. Probojja jibon lab guri parana, iyeno durlob. Buddhoroi dega guri parana, Buddhore lagot pana, iyeno durlob. Buddhor desona suni pana durlob. Otit jonomot punyor phol no thele Bhogoban Buddhor desonayo suni no pai. Bhogoban Buddho somoyot hajar hajar manuj Bhogoban Buddho desona suninei suni dhormo gyan lab guri pacchon, dhormoan bujjon, aro srotapotti margo phol lab guri pacchon, aro margo phol lab guri pacchon. Bhogoban Buddhor desona suninei suni sokridagami margo phol lab guri pacchon, onagami margo phol lab guri pacchon. Jigunor punyo bej, jiguni jormo jormantor paromi puron guri etton, sigune ekkore dugottun mukto oyon, orohotto margo phol lab gojjon. Te tumiyo dhormo desona sunor jogon, tumiyo dhormo desona mon dinei di agroho gurinei suni thago. Bhogoban Buddho hoyede, bhokti sroddha dinei di dhormo desona sunile bile bifole no jai. Mui hoi dim Bhogoban Buddho bodhisotto somoyor hoda. Ama Gotom Bhogoban Buddho jekke Onumodossi Buddhoroi dega peye, sekke Onumodossi Buddho hi bobissoddani gojje, ei siyen tomare ekkunu mui hoi dim. Sopido Buddho mohaporinirbanor pore ek osongkyo kolpot hono Buddho no jorman. Sei ek osongkyo kolpor pore uggo kolpot tinno Buddho jormeyon. Onumodossi Buddho, Podum Buddho aro Narod Buddho. Onumodossi Bhogoban Buddho 16 lokkho osongkho kolpo dhurinei paromi puron gurinei Buddho oye. Sekkene Gotom Bodhisotto ama Bhogoban Buddho uggo moha shoktisali joggo debedar senapoti elo. Te elo moha shoktisali, moha riddhiban, moha probhabsali, bohut lokkho koti jokkor odhipoti. Honna elode ama Bhogoban Gotom Bodhisotto. Ei jogodot Buddho jormeyon suninei te soyong Onumodossi Buddhoroi dega gojjegi. Sopto rotnomoy moncho tulinei tuli suot ek sapta porjonto Buddho soho bhikkhu songhore moha dan di. Sekkene Onumodossi Bhogoban Buddho siyong hanar pore dan onumodonor somoyot 1 lakhor ugure osongkho kolpor pore Gotom nange Buddho obegoi, ei bobissoddaniyan gojje. Bodhisotto Gotome Onumodossir Buddhor hodagan sunine suni huji onei oi sittobore songjoto gojje. 10 paromi puron guribatte te bishesh broto odhisthan gojje. Ei somoyot jigun Bhogoban Buddhor ogro srabok elak, Sariputro aro Moggolayon. Onumodossi jekke bobissoddani gojje, se somoyot Sariputro aro Moggolayoneyo elak. Se somoyodo Gotom nange Buddho obogoi Onumodossi Buddhor bobissoddaniyan suninei tarayo ogro srabok obatte prarthona gojjon. Tohole Upasok upasika lok, tumi sinte guri so. Bor magile pai, bor maga pore. Iyodo Sariputro aro Moggolayoneyo tara ogro srabok judi Onomodocchi Buddhottun tara judi prarthona no gottak, honodin tara Gautam Buddho idu ogro srabok oi no parlakkun. Te mui eddur hune oi tum.